Grai chyeju kaba ai, myit mada ai na zawn na, KBC Japan masha ni hte e, rau sha hkum tsup bai ngu ga e, ntsa kaw na screen kaw na hkrum ai mung, hkrum ai lam rai sai le e, da let e, Karai Kasang a mungga hpe e jawm myit mang lu na, hkawhkang lu ai kabu ai, saw shaga ai, seng ang ai, anhte hpung a kanu kawa ni hpe mung grai chyeju dum ai, nye a matu laklai gaw, ngai tsun ai screen hpe ngai bai mu nna bai tsun ai, ndai gaw, grai laklai taw nga ai nang gaw, yu ai shaloi gaw, ndai zawn she re ai hka gaw. Dai ni gaw grau na, anhte a matu rawt malan, masat nhtoi hpang a grai bai laklai shai ai, mi mi wa hkrum ai lam gaw rai nga ai. Rai timung, anhte ndai gaw e, dai ni gaw Hebre masha ni gaw shagun dat ai laika daw kaba 11, kaji 1 hte kaw na 6 e, 1 kaw na 6 mi sha mung, lang hte lang hti lai mat wa sai e, dai hta e, Chyum daw dai ni hpe bai hti dinglik yu, myit yu rai nna, anhte n-gun jawm la ga, ngu ndai gaw, ayan na, anhte yawng moi kaji ten, Sunday school ten kaw na, anhte na yu sai, hti yu sai lam ni re i, dai hpe e kalang bai, anhte aten la na shat lai lai hku na i, aten kadun mi laman hta e, n-gun jawm la ga ngu hkawng ga saw mayu ai. Nambat, daw kaji 1 hpe yu dat ai shaloi gaw, shi gaw makam masham ngu gaw myit mada ai rai ni a lam e, myit mu myit hkut nga ai hte, garai n mu yu ai rai ni a lam, tau chye tawn lu ai hpe ngu ai re. Makam masham, anhte gaw kamsham ra ai, kam ra ai, kam ra ai, makam ngang ra ai, lang hte lang e, Chyum laika kaw mung tsun ai, anhte sara ni mung lang hte lang tsun ai, anhte kaba ni mung, tinang anhte kaji ni hpe lang hte lang tsun ai, hpa baw majaw, ban dai ram ram wa tsun a ta, tsun ra a ta? Kamsham ai ni gaw e, shi, Karai Kasang hpe kam jang, shi hpe kam ai, kamsham ai ni gaw e, Karai Kasang gaw mauhpa amu shabyin na matu, shi a mauhpa laklai ai lam shabyin na matu, anhte hpe kam rit, ngai hpe kam rit, myit masin kraw lawang mahkra hte kam rit. Ndai hku ya na tsun taw hku na, hpa baw majaw shi a mauhpa magam bungli hpe galaw na matu, shadan na matu. Anhte kalang lang gaw, ndai hpe e, makam masham hpe e, ndai gaw garai n mu yu ai rai ni ngu hta shaloi gaw, anhte vision e, anhte a vision plan, ndai ni zawn zawn dai hku kalang lang nawn kau chye ai. Ngai ndai lu na matu ning di na, ndai daram kam na hpyi jang gaw, lama mi gaw, li kaba gaw lu na sai. Anhte kalang lang dai hku chye myit kau ai, myit kau ai. Ndai gaw asan sha anhte yu yu si si sha myit ga nga jang gaw, ndai gaw, anhte ma ni birthday du ai shaloi, birthday du na grai kabu, birthday kumhpa lama ma gaw lu na re nga, chye gaw chye, chye taw nga, lama mi gaw lu na, hpa rai na re gaw n chye, lu na re kam ai. Ndai hku, anhte gaw kalang lang yu yu si si dai hku, makam masham hpe dai hku bai wa myit ra ai ni mung nga hku rai nga, dai hpe anhte bai shadum ai e, ndai gaw e. Grau nna gaw, makam masham Karai Kasang hpe kam ai ngu hta anhte gaw, ga myit masin hte n kam na ndai gaw, anhte na matu ahkyak dik ai lam madung langai mi re ngu hpe ndai gaw e anhte hpe shadum ai lam, ndai hpa baw ngu na sawn yu nna le e, ndai daram kam na ndai ram hpyi jang gaw, gade kaba ai lu na re ai ngu, dai gaw. Kalang lang gaw, anhte hta e byin chye gaw, anu wa ni, n ten law wa, jam jau wa gaw, Karai Kasang gaw kyu n hpyi na, atsawm n hpyi na rai sa mai, shawa yawng, masha yawng hte rai nna, anhte kaw nga ga le, Jinghpaw ni kaw grau grau gaw mi na, anhte a kraw dung lai gaw, sai jahkaw na kyu hpyi ai bai nga ai. Kyu hpyi hpawng hpang na rai lu ndai, anhte nang hkan ma grai nga ai. Rai lu ndai gaw kyu hpyi hpawng kaba re majaw, sai nan jahkaw ra sai lu. Wa sai rai na i, u sai rai na i, nga sai rai na i, kaba nan, Ndai gaw anhte a Chyum laika lam hpe e tsawm bai yu ga, Chyum laika matsun ai, sai jahkaw na kyu hpyi ngu lai wa sai ten Yesu n du shi shaloi sha re. Dai shaloi gaw anhte gaw kaja nan sha sai jahkaw na kyu hpyi ai, shinggyim masha mara a malai rai nga. Dai jang gaw, Yesu gaw anhte yawng a malai shi sai hkaw hkam kau ya sai majaw, sai jahkaw na kyu hpyi hkra n re majaw, anhte tsin-yam hkrum nga ga ai, ngu ai hpan myit, anhte law malawng, anhte myu sha ni gaw dai hku grai nga ai. Ya, ndai hkan ma anhte lang jahta hkawm yu shaloi, hpung a kanu kawa nkau mi nga ai, dai hku jahta hkawm yu shaloi gaw, dai hku nan hpyi ra lu shara e nga ai, dan nga grai pru hku rai nga. Dai gaw, dai hku nga jang gaw, anhte gaw Chyum laika gaw Yesu sai hkaw gaw hpa lachyum pru sa na, anhte a matu, anhte a kam ai lam. Dai majaw ngai gaw kalang nang gaw tsun, n re ai, anhte atsing jaw hte mung, jaw na mung kyu hpyi, jaw sha na kyu hpyi n mai e. Masha ni tat tat lut nga gai nga re, sat, shan n sat ai sha dai hku, namlaw namlap shapri hte, na kyu hpyi yang n mai e, ndai anhte ga na ni gaw, nau, dai hpe nau, n lu hkap la ai hku rai nga. Dai jang gaw, anhte gaw Chyum laika masa hte e Karai Kasang gaw shi hpe kam na ma tsawm sha tsun tawn da gaw na, jaw ai zawn zawn rai timung, ndai hpe e, kau ngwi dai hku, numshe shang mat wa nga ai, numshe shang. Dai gaw, kam ai lam hta e, kaja nan sha re ai, lu ai, n lu ai gaw, nambat masum mali. Shi a mauhpa amu hpe e, anu wa ni a dinghku gaw, nye a asak hkrung lam gaw, shadan dan mayu majaw, kam ra ai. Ndai hku na re lam hpe e, bai myit dum mai lam e, ndai kaw na sharin la lu lam re ai. Ngut ai hpang, daw kaji 2 gaw, de a majaw mung moi na ni gaw, sharawng awng ai sakse hkam ya lu la ai, kam ai. Ya jang anhte a kaji kawa ni a, makam kaji kawa ni a labau lasang shanhte a lam ni hpe bai yu ai shaloi gaw, dai ni du hkra sakse hkam taw nga hku rai nga shanhte a. Dai gaw, ndai kaw na gaw hpa baw, anhte dai ni myit sawn na lu mai sharin la ta, anhte bai mai myit dum ma ta? Anhte a asak hkrung lam kaw nna me e, mungkan hta e asak hkrung nga pra ai aten hta e, anhte a asak hkrung lam kaw nna me e, htawm de hpang de pra na ni a matu lama ma kasi kamang tai ai lam jaw da ya ra ai, ngu hpe e, ndai gaw e, anhte lu sharin la ai, ndai daw kaji 2 gaw na. Asak hkrung nga aten, si mat wa hpang e, si mat wa hpang e, anhte a sakse hkam ya na matu gaw, sakse, dai na e, ndai wa ma kam wa, ma naw wa, ma la wa hpe yu ai shaloi gaw, ning re ai Karai Kasang gaw e, makam masham kaba na, ndai shaman chyeju ni ning lu na, shi gaw ndai daram anhte a matu yu pru ai, akyu jaw ai, woi awn ai, lam madun ai wa dai hku byin ai. Ndai hku tinang a sak hkrung lam kaw nna, du na, ten na, ma ni a matu, lama mi, sharin la hpa lam, yu la na lam, kasi kamang, madun tawn da ra ai, ngu hpe ndai kaw na e, anhte sharin la e. Dai jang, ndai kaw e, Karai Kasang hpe, ndai kaw e, langai mi, ndai mani hpa zawn mung rai re, langai mi byin ai e, anhte jinghku ni kaw re dai gaw, kasi kamang ngu hta e, shi gaw, anhte jinghku langai mi gaw, galoi mung akyu hpyi ai, akyu hpyi lam, laning mi kalang mi kyu n lu hpyi jang, shi myit n pyaw ai, myit n pyaw ai. Sara ni shaga, jinghpu, jinghpyen, jinghku, jingyawng shaga nna, dai chyawm gaw shi madun da gaw hkrak ai gaw rai. Chyang hpya, kalang mi ngai hte rau sa hku bai shaloi sha, kyu hpyi, ya, dai ning gaw galoi hpyi na, ha laga nna manang htingbu ni n hpyi shi ai, dai majaw bai n hpyi shi ai, bai nga. Ya, htingbu ni kyu hpyi na la, gaw, ngai gaw, dai hku nga jang gaw, shi, zi re ai sha, dai hku nga jang gaw, a hpau nang kyu hpyi gaw, nang dai hku chyeju shakawn mayu na n re i, e le dai mung gaw lawm ai da. Rai timung, masha ni shi ai hpe yu nna she, mai hpyi e, dai she hpaw hpe yu a ta nga yang shi gaw, masha ni nta ni htingbu htingpyen ni kyu hpyi ai shaloi, hpa baw jaw sha ngu hpe shi yu gaw ra nga, shi myit, hpa baw jaw sha nga, dai jaw sha ai malu masha hta n yawm ai shi jaw sha mayu gaw, shi gaw, dai hta e n yawm ai hku jaw sha na, dai rai majaw manang ni shawng kyu hpyi na, malu masha shawng yu yu ga, dai ni hta ai n yawm ai hku na, anhte ni jaw sha na re, dai majaw dai hpe yu. Yang gaw lama mi hku bai myit yang gaw, kanoi shi a tsawra myit kaba ai ngu na i, shing n rai jang shi jaw sha mayu i, shing n rai jang htaran na htingbu htingpyen ni hta e grau nna jan mayu majaw, jan ai hku shi lu galaw ngu hpe madun mayu majaw e, amyu myu e ngai hkrai ngai shi a gaw n san san, shi gaw si mat sai re majaw. Anhte a ndai kam let e, anhte a makam hpe e kasi kamang hku na, ma ni yu la na matu madun ai ngu hta gaw, Myen hku tsun ga nga yang gaw, ndai lu mu ye hku le e, ndai masha yu htuk ai hku na, masha yu tsawm daw galaw hku n re sha, anu wa ni kaja nan sha chyeju hkam la ai, ndai hpe shakawn ai, kaja nan sha myit masin kraw lawang mahkra hte e, Karai a chyeju hpe shakawn ai, Karai hpe kam ai lam hpe e madun ai, Karai kaw sit shang ai. Dai shaloi gaw, anu wa ni a hpun dinghku hta e mauhpa amu Karai Kasang gaw shabyin na, ndai hpe mung daw kaji lahkawng kaw na me e, ndai hku na, anhte sharin la mai lam, myit dum mai lam hpe e, karan kachyan mayu hku re ai. Dai jang masum hta gaw, nga yawng ma pra gaw Karai Kasang a mungga hte hpajang tawn ai, dai rai nna, mu lu ai rai ni gaw, dan dawng nga ai rai ni hta na n byin wa ai hpe, kamsham ai hte anhte dum chye ga ai. Nga yawng nga pra gaw Karai Kasang a mungga hte hpajang tawn da ai. Dai jang, ndai anhte ndai hpe bai myit yu ga nga jang, ndai hpe bai nhtang yu ga nga jang, anhte gaw hpan da mau mwi de bai kachyi mi bai wa yu ra ai. Yawng hkra, ningpawt ninghpang daw ba langai, yawng hkra gaw shi a mungga hte byin ai. Ning dai ni anhte mungga lu la ai, Karai Kasang a mungga hpe madat na hkan sa na ahkyak ai e. Ndai ahtoi tai wa u ga, nhtoi tai wa ai, nsin tai wa ai, yawng hkra gaw shi a mungga hte byin ai. Dai jang, dai ni anhte asak hkrung ai ten, anhte Karai Kasang a chyum mungga lu la sai e. Dai jang gaw, Karai Kasang a chyum mungga lu la ndai, anhte shani shagu a asak hkrung lam hta e, anhte a hkan nang hkan sa lam, chyum mungga hpunda dep nga ai kun ngu hpe anhte bai myit yu na lam, ndai gaw e pru wa ai e. Kamsham ai hte Abela gaw mali hta e, Kayin hta grau kaja ai hkungga, Karai Kasang hpe nawng ya wu ai rai nna, Karai Kasang mung shi a kumhpa ni a lam sakse hkam ya wu ai majaw, shi dinghpring nga ai, nga nna de a gawp e sakse hkam ya ai lu la wu ai. Dai hpe yang shi si mat sai rai timung, ga naw a tsun nga ai. Kamsham ai a majaw, Enok gaw si hkrung si htan n hkrum lu hkra, htawt la ai hkrum wu ai. Karai Kasang shi hpe jahtawt la wu ai majaw, shi n nga sai, kaning rai nme law, shi gaw Karai Kasang a sharawng awng ai wa rai nga ai, nga nna jahtawt la ai, garai n hkrum yang sakse hkam ya ai, lu la wu ai. Ndai hta e anhte myit pru na lam, Abela gaw Kain hta grau ai shagu hkungga, makam masham hta anhte gaw madat mara lawm ra ai, Karai Kasang a tsun da lam hpe hkrak tup hkan ra ai, ngu hpe ndai gaw asan sha mu lu e. Hpa baw majaw, hkungga nawng ai ngu hta gaw, sai jahkaw ra ai, sai jahkaw ra. Dai majaw dai gaw, Abela gaw dai hpe e chye ai hte hkan sa ai. Dai majaw shi gaw dusat hpe e nawng jau, nawng ya. Kain gaw chye ai, rai timung, sai n jahkaw ai hku nawng ai. Dai majaw Karai Kasang gaw n hkap la ai, ndai hku rai nga ai shi. Rai jang, anhte ya dai ni na ten gaw, Madu Yesu Hkristu gaw anhte a matu si hkam na, yubak mara matu an wudang ntsa jen hkam na sai jahkaw ai. Rai jang, anhte a Madu Yesu Hkristu hpe e, tinang a hkum dingdek a sak hkrung lam a matu, hkye la majing hku, anhte hkap la ai. Dai jang gaw, dinghpring ai, Karai Kasang a man hta e, dinghpring ai lam byin wa, dinghpring ai wa, ngu na Karai Kasang a man hta e, shinggyim masha gaw dinghpring ai lam lu la ai, ngu masat hkrum na matu gaw e, mana maka e, yak nga, yak ai bungli de, ndai gaw shinggyim masha myit hku myit yu ga nga jang gaw, n loi ai bungli e. Rai timung, anhte hpe e, dinghpring ai ni, dinghpring ai maga de woi wa, Madu Yesu Hkristu hpe e hkap la kamsham ai, tinang a hkye la madu majing hku hkap la kamsham ai, shani hkap la kamsham ai re ai majaw, anhte gaw Karai Kasang a man hta dinghpring lam lu la na. Ndai gaw e, anhte myit yu na lam e, dai hku nga jang gaw, anhte a shagu hkungga nawng ai, dai wa Satan gaw rai sai. Ya dai ni mung dai hpe e, anhte mi sha mung tsun sai, dai hpe bai myit nna, sai jahkaw nna, hpa ngu grai ting le. Ya jang ndai gaw, Chyum laika hte e, Chyum laika kaw na anhte a chye na nna Karai Kasang hpe hkap la kamsham nna hkan sa. Htani htana asak jaw ya na mung anhte kam ai. Hkye la madu majing re mung anhte kam ai. Rai timung, mungkan ndai hpe hpan hpajang ai lam gaw Karai Kasang a mungga hte byin wa ai, ngu hpe n kam jang mung, dai mung bai n mai sai. Yawng gaw shi a maren rai ra i, ya dai ni na aten hta e, grai kunghpam mat wa sai, hpungtang hpaji, technology a majaw ndai hpan hpajang ai lam ngu hpe e, Karai Kasang a lata hkang hpan hpajang ai ngu hpe e, Karai Kasang hte bung ai hku shingdaw nna galaw wa lam ni law law re i. Yan daw langai mi myit dum ai ngai, lai wa sai shata kaw sha anhte ATC a zuphpawng langai mi hpawng ai. Dan na director wa hte anhte, dai jang she, shi wa ndai gender hte seng ai lam kaw du mat wa i, gender hte seng ai lam du mat wa. Anhte jawng ni hta, anhte chyum jawng ni hta e, ndai gender hte seng ai, shi gaw num hte num, la hte la, num la, amyu myu dan re nna re ai ni hpe e, sharin ai hpan, laika buk ni nga ra ai, nga tsun sai gaw, laika buk ni nga ra ai, nga jang gaw. Ngai gaw bai san ai, sara, anhte gaw jawng re re jaw ai, nanhte dai gaw e, n nga n mai re e, dai n nga jang, nanhte accreditation n jaw na e, san ai, dai mung gaw n re nga, n re jang gaw, anhte gaw Chyum laika kaw rawng ai gaw, Karai Kasang gaw shinggyim num, shinggyim la hpan ai she nga ai, num zawn zawn, la zawn zawn nga, hpan ai nga, n rawng ai. Ndai la rai nna num myit rawng wa wa hpe, la myit gara hku rai na ngu shading sharin, num myit, num rai nga timung, num myit, myit ai la zawn re hpe, num myit gara hku rawng wa shading sharin, dai hku re hpan n re i, ngu ngai wa san ai i, dai hku re hpan n re i. Shi gaw amyu myu e, dai anhte Hong Kong hkan na jawng ni, Philippine hkan na jawng ni, gara hku gara hku re lam ni tsun ai, jahtum ai shi Hong Kong na jawng langai mi gaw, shanhte gaw, ndai, dai hku na, la zawn zawn, num zawn zawn re ni mahtang, finance grai, ndai n-gun ja ai majaw, shanhte a karum ai lam ra ai majaw, shanhte ndai hku myit wa ni pyi nga. Anhte gaw, dai hku nga jang sara e, director wa, anhte gaw, ningpawt ninghpang laika hpe e, Chyum laika kaw na la kau ra sai. We have to take it out, la kau ra sai. Hpa majaw Karai Kasang gaw shinggyim num shinggyim la hpan ai she nga ai. Ya nanhte gaw, ndai anhte a yaw shada lam gaw amyu mi de rai wa jang gaw, gara hku. Anhte jawng kaw chyawm gaw, nanhte n tawn mai nga jang chyawm gaw, nanhte sa jep ai shaloi gaw tawn da ya na gaw, jep ngut jang gaw, la kau ya, la kau sai. Honestly, ngai gaw dai hku she galaw na re ai gaw, asan sha tsun dan e. Rai gaw, jaw ai zawn zawn, jaw ai zawn zawn, jaw ai zawn zawn nga na ndai, aya anhte hpan da lam hpe bai yu ga ngan ndai tsun galu mat wa le. Rai gaw, Chyum laika masa hte e, kanoi bung hkyen, bung hkyen, bung hkyen, bung hkyen nga law law re ai, anhte gaw. Dai jang anhte kam ai gaw, hkap la ai gaw, dai hku n re, nang gaw re, shinggyim la, shinggyim num hpan ai, dai hku she re. Chyum laika masa gaw sa ra ai, ndai social Hku na, psychologically gaw she n jaw na taw, rai timung, anhte chyum masa hku na dai hku n rai nga ai. Ndai gaw, hpan ta lam, madat Karai Kasang a hpan majang ai lam mahkra gaw Karai Kasang mungga hpe madat ai, anhte shinggyim masha ni mungga lu la sai ni, anhte madat ai. Dai jang gaw, daw kaji 6 hta ga ai, makam masham n rawng yang gaw, shi a man e sharawng awng ai lu la na n rai, kaning rai nme law, Karai Kasang kaw sit shang wa ai gaw, Karai Kasang nga nga ai mung, shi e hkan tam ai ni hpe chyeju hpang jaw lu ai mung, kamsham lu na rai nga ai. Kamsham ai hte dinghpring ai ni hpyi jahtau yang, shanhte a kyu hpyi ai nsen Karai Kasang gaw madat ya na shaman chyeju jaw ai, ngu ai hpe, daw kaji 6 kaw e, wa sharin la lu e, wa mu la lu e. Anhte law yawng gaw Karai Kasang kaw kyu hpyi ni hkrai e, Karai Kasang hpe tam ai ni hkrai e. Tinang a prat a matu, hpaji chyinghka hpaw na, sutgan chyinghka hpaw na, tinang kashu kasha, tinang kashu kasha ni ringhkang gangga, bawng ring wa na matu anhte a kyu hpyi ai, asak galu na kyu hpyi ai, hkamja na kyu hpyi ai, law law e. Dai kaw e, anhte gaw Karai Kasang hpe kam jang, anhte a hkrum katup na tsin-yam ni yawm wa na, dai hku kalang lang chye myit dai, anhte shinggyim masha re majaw, ngai grai kyu hpyi sai re majaw, ngai grai kam sai re majaw, kaja nan sha, Karai Kasang hpe myit masin kraw lawang mahkra hte kam sai re majaw, ndai gaw li gaw, hkyam sa ya na sai. Grau na anhte covid hpe e anhte yawng, covid n byin u ga law, grai hpyi e, kyu hpyi e. Covid gaw anu wa ni gaw n du u ga, tsan mat u ga, grai hpyi. Rai timung hprawt e, rai timung hprawt e. Dai gaw, anhte nta ni mung grai hpyi le, nu yan wa anhte yawng grai hpyi, nta masha manga nga jang manga hte yawng, gawk langai kaw marai ngai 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 ngai, machyi rawng na manga e. Dai hpe e hpaw shin la, kam ai, hkyam sa na matu gaw n rai. Tinang a prat hta e lai ra ai lam, lai ra ai gaw Karai Kasang lajang da ya chyu ai. Dai kaw e, ja ai, yak ai, tsaw ai, hkaraw nhkap mahkra hpe lai lu na atsam jaw ya na, dai she re ngu i, anhte ndai kaw e kalang bai myit dum lu na matu le e, kalang bai shat lai lai la, dai hpe e lai di lu na lam atsam jaw ai. Dai hpe e gara hku na tawt lai lu na hpe e machye machyang jaw ai. Chye myit chye sawn na machye machyang jaw ai. Dai hpe tawt lai lu na matu, manang kaja jaw ya ai, Karai Kasang e, jinghku kaja jaw ya ai, htingbu htingpyen kaja jaw ya ai, karum la na masha hpe pru wa shangun ai. E, ndai hku na she e, Karai Kasang gaw tawt lai shangun ai lam re, hkyam sa shangun ai lam re, anhte kamsham ai majaw, hkyam sa wa na n re ai. Lai lu na n-gun atsam hpa wa anhte kaw grau nna me e, jat wa na, lu wa na, law wa na e, hpring tsup wa na lam, ndai lam she re. Dai gaw, dai ni na aten hta e, anhte rawt malan grai ngan re na, anhte a hpye hpya praw manga mung bai rai. Dai jang gaw, ndai mung e, anhte kamsham ai hte e shakut yang gaw, lu na re ai mung kam ai e, n mu shi le, anhte mungdan kaning rai na re ai hpe anhte n mu lu shi le, gara hku na hkrang hte sa wa na kaning rai, yawng gaw jawm shakut nga mai kaja. Rai timung, Karai Kasang kaw e kam na shi a timing hta e rai yang gaw, jaw na re ai gaw kam ai. Hpa baw majaw, anhte shinggyim masha a put nna lu ai hte Karai Kasang a aten du nna jaw nna lu gaw shai e. Hpa baw majaw, dai hku tsun na ta, Israela masha ni Samuela hpe e, anhte hpe e, up hkang na hkawhkam tang ya let, Shawlu hpe tang ya shangun ai e. Karai Kasang gaw shanhte a hkawhkam re ai hpe shanhte malap kau ai. Shinggyim myit hte shinggyim masha hku na laga mungdan ni zawn zawn anhte lu mayu tang. Samuela gaw Karai Kasang hpe tsun ai shaloi, Samuela e, nang hpe e, n hkungga n re, ngai shanhte a hkawhkam re hpe e, shanhte n ra ai majaw, kau da she re, dai hku sa wa ai. Karai Kasang a shi a timing, kam nna, Karai Kasang gaw kam nna, manoi nna, lakung lakap jahkum la na, dai hku, yang gaw, shi a aten du jang, Karai Kasang gaw anhte hpe jaw ya na, ndai hku re ngu na, ndai mungga kaw na mi anhte n-gun jawm la na lam, n-gun jawm la na lam. Hpa baw majaw, ngai ya langai mi bai yu ga, Aaron hpe e, amyu sha ni gaw, Mawshe gaw Sina bumlung mat wa hpa re ai ne, n chye ai majaw, anhte hpe woi awn na matu, anhte shawng sa na matu, anhte lama mi gaw ra sai. Hpa baw ra ta? Ja hte, tsawm sha yawng ni ja la sa na i, shayawng galaw na, dumsu hkrang galaw na, dai hpe shanhte a shawng kaw e sa na. Yawng hkra ni gaw myit hkrum ai rai nga e, hkrak ai, kaja ai, jaw ai, shinggyim masha ni yawng myit hkrum ai e, myit hkrum na, rai timung, Karai Kasang a paleng kata kaw myit hkrum yang gaw, ok ai. Karai Kasang a paleng kata kaw n re ai sha myit hkrum yang gaw, anhte a matu hkrit hpa dingbai dingna e grau na ai, grau tsin yam ai, grau myit hkyi lit li hte she du wa nga ai, ngu du wa ai hpan re ngu hpe ndai kaw na e, anhte bai sharin la. Yang gaw, dai ni aten madun laman hta e, anhte a Karai Kasang kaw e manoi ai, kamsham ai, anhte a makam gaw kri dung nga ra ai, ngu ndai hpe, ding yang kri dung nga ra e, anhte a ban prat, anhte a kashu kasha prat, anhte sum shi sum sha prat du hkra, Karai Kasang kaw e manoi ga, dai jang gaw, anhte byin mayu ai lam, shi a Karai Kasang a aten du jang, Karai Kasang jaw jang, hkrak sha shaman chyeju hte hpring ai mai kaja lam, anhte gumding dek a asak hkrung lam, anhte gumding hku shagu hta mung mai kaja lam, chyeju hpring ai lam, byin wa na re, ngu na, ten kadun mi laman e ndai hku n-gun jawm la ga, ngu ndai hte hte e, hpung dim ai lam rai sai, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga.